Anya laki din! Agudo nga, si kapay lang ti makaam mo dito'y balay kaw, Arnel, kaanakan. Agudong kayaw, akas natibado yaw, Ante Elvay. Anya kumatima di itibado. Jay kumamot pangrawar abado yu ati isuot yaw, Antay. Naggayad day tabidang yaw. Agsarsaring gayad di tadaga. Anya kumano nakabidang ak. Awan bibiyang dagiti taptao ang makakita kanya. Di kay kumamasaer, Ante Elvay. Ngam may mayat no di napintas met abado yu ati isuot yaw. Kaslamapan kayo agsik kay tiday taalangayaw. Adula amin day tangay bagbaga. Sakit, di kay sapay nagdigaw, Santay. Nagdigusak, idi na minsan nga aldaw. Anya laki din, Ante Elvay. Saan aga po, ta nagdigos kayo idi na minsan nga aldaw, kat saan kayo niya agdigos ita? Ay, sana bali ah. Ta nagkaw-kawak mag... Anya? Nagalas ti badaw. Ay, anay ko! Api ang kinadal mo tilupok, Ante LV. Nagababaday ta badaw. Makikita day ta pusag mo. Day ti uso ita, Ante LV. Krap tap ti awag iti day ti abado. Ay, nagalas. Kas kalamang gargari iti lalakay. Imbag ko manu na po daw day taboksit mo. Auntie. Tuladam ti susuot ko abadaw. Saan makita ti gurong ko? Jay ladapan kentangan ti sakak ti agparparang. Anya? Ala, ingka agpalda iti ati dog, Lorena. Nagkiting day ta shorts mo. Makitkitan day ta ping-ping ti ubot mo. Anya lakit din ni Auntie LV. Ti lamad-madlaw na. Mulat tayo kaskaso ni Auntie nga Elvay, Lorena, nakaw. Nagistrikto ni Auntie LV, tatang. Dilawan na amin nga isuot ko. Conservative nga min Auntie nga Elvay. Iso na, bakit na balasang? Napilin tumay. Kasta ka di, tatang. Wen, anak kaw. Upat kami nga kakabsat, nga iso lang tibaak. Ada ka di mo't nagdaton ka ni Auntie LV, tatang. Ado ati nagdaton ken kwa nangam kinagura na amin ida. Apay ngay? Adula amin kano ti asa-asawa. Sakit la kano ti ulaw. Anya? Way nanakaw. Kagurgura ni Antim dagiti lalaki nga may agdaton ken kwa na. Dayta ti rason. No apay na bakit na balasang. Kastagayam, tatang. Nagbiter. Iso pinanawan dagiti lalaki. Nay, anya tararamidin niyo, Ante Elvay? Umis isbuak, Arnel. Ay, una yun day taalangayo, Antay. Nakatakder kayo nga umis isbaw? Anya ko ma, ipangatok matipaldak. Kaya't yu asawan, awan ti kuhayaw? Ay, di mon balik sanday ta. Anyat ibagamaya. Ay, umay kapadigwan iti si Daam, Ante Elvay. Anya si Daan day ta, Arnel. Lauya akar ni ti babaw, Antay. Anan, kita akman. Adtaw, Antay. Nagtaba. Ay, jak kayat ti taba. Iyawid mo. Anya? Saan mo't unay anataba, Ante Elvay? Adaw di lasag na. Ay, basta, jak kayat ti addataba na asidaan. Dinengdeng matimpa-digom kanyak, Lorena. Wan, Auntie. Saluyot, kan sitaw. Sinagpawan ni tatang iti tinuno abangos. Ni kabagis kaw tinagluta. Wan, Auntie. Nan, ramanakman. Puwa! Ha? Oh, apay, Auntie? Hay, nagapgad. Nagado ti bugong na. Anya? Ay, jak kayat tinapgad. Mangtad iti sakay. Ay, napilay na Ante Elvay kasinsin Lorena. Pinadigwak mat itay. Di nakit din kayat di lauya akar ni ti babaw. Napili talaga ni Auntie LV. Kastan sa kano dagiti balasang abakot. Siguro kasinsin Lorena. Hay, kaasimat nga agmaymay sa ni Auntie LV, ijibalay na. Mabalin pa imot ang makiasawa, no kayat na. Napigsapay mo't ni Auntie LV. Awan latam mo kon kasinsin Arnel. Ay, nakasungsungit. At dalabasit mangag na. Masahairan tirik na na.
Sintiran ng tumatan. Di nakman kita nakastapiray. Dot-dotak day tamatam makitam. Na, tagnirsikit day. Nagalas ti rupam nagngirsay. Kaskala nakangirsi ababaw. Napintas ka lata, LB. Nita Anay ko, apay ngagsipat ka ngay, LB? Ha! Diyak kayat ti maawagan iti napintas. Nagsiksi ka lata, LB. Nita Anay ko manin, LB. Apay asinipat nakmanain. Sanak asiksay pireng. Amom, LB. Baruak pa'y langaging gaita. Anya ko ma? Inururay ka ngamin. Ay. Di mo sawan, ngagdaton ka manan kanyak pireng. Nulakit di tadapan nakabalin na. Saan pa'y laan nagbali, utiriknakan ka? Ay di ka kayat pireng. Ngem kay kayat ka, LB. Iso nga roda nagbakak matan gapukan ka. Ish! Anya nga, nabayagan adim magaday di karibal ko iday anagdaton kan ka. Angam siya, si bibiyagak pay. I'm waiting for your love. Lumayo ka, Satanas! Lubayan mo ako! Anya? Nakita ko ita nagsarita kayo ni Manong Pireng, kabagi Silbey. Ti awanan bain alak lakayan? Ibagbaga naman ang ti ayat na kanyak. Aw, apay nga umisom ka? Kanya nga tanusong bata mo ti ayat na, kabagays. Total ka, dekada mo tan ngagdadaton ka ni Manong Pireng. Ay, jak kaya ti makiasawa ka bagays. Sakit laeng ti ulo day ta. ay, narigat ti matay abirhen, kabagays. Anay kabagays. Apay ngagsipat ka ngay. Di ka lang marabakan? Ha? Jak kayat day ta arabak mo ka bagays. Anya kumano matayak abirhen. Nana LV, ada ka di papanan nyo ita? Awan, apay aya kurdapi ah. Umay kayo kano agluwalo iji balay kuna ni uncle ko apiring. Anya? Asino tilwaluak? Pasyamday di apong Agustina, Palasipas, Barabas, Mindas. Ngay, imbagamatan tinagatidug anagan na. Nana. Makaumay kayo ka di, iji balay ming agluwalo? Ala, mabait lang raw, tagpulusak kurdapya. Nalpasen na nga, dagiti kakadwa man naglualo, LV. Intamot mga nain. Ay, dinakman as-asit gan si Kapireng. Amom, nagragsakak nakakita kan ka dito'y balay ti kabagyan, May. Saan asika ti ginagarak dito'y Pireng? Lumayo ka! Ay na, nagpintas ka no agung-unget ka, LV. Sumardeng kan! Diyak kaya ti maawagan iti napintas. Nagsiksi ka, LV. Maminsan pa'y Pireng. Ulitem pa'y dagitim bagam. Agpaiso dagiti bagbagakken ka, LV. Sika ti kapintasan abakait dito'y lugar tayaw. Talaga adi ka sumardeng nga. Anay ka, kinugtaran ti... Ay sus, anay suray. ko. Diyak ingagara a kinugtaran day ta. Pakawanan na kaon. Ay, iniga ma'am, LV. Ay, sus. Diyak napupuutan anay gaman. Anyat kat katawaam ka ba, guys? Akwa. Jack kaya tabaliksen ka ba, guys? Ay sumardeng ka ngagkat katawa ka ba, guys? Ammo ko no apay ngagkat katawa ka. Jack ingagara day jay anapasamak. Agbagay kayo man kani Manong Pireng ka ba, guys? Ay pakpakawan. Sakit lati ulo dagita alalakay. Andiyan laki din ni ka ba, guys? May mayat mo ilang no anda katakon ay nay mo itibiyag. Naragsak ti ada asawa na. Naragsak ti awan asawa na. May mayat ka ba, guys? Disnogan ka kayat now. Ay. Jack kayat ka ba, guys? Nasakit. Uncle, papanan nyo? Adamot-imot mo asabong. Inakarman ni LV. Ha? Arman nyo ni Nana LV? Kano nagsungit na di abakat?
Kayat ko ni Elvey, nabayagin na panahon ngagdat-dato na kenkwana, kordapya. Kasta ka di, Uncle? Wen, kordapya. Aging gaita. Mangnamnama aklat ta, nga ayatin nakmet ni Elvey. Ala. Lalayngan yung ngarutag daton, Uncle Piring. Wen, kordapya. Talaga akayat kao nga asawain ni Elvey. Nagpuskol tarupam. Nay, apay ka di, Elvey. Imbagak lang arudan ajak kayat ti agpaaram. Jakon makiasawa. Ay, di mo sawan ti kasta, Elvey. Sungbatan na kaong tagasawatan. Manjak. Nalawat italon ko, Elvey. Ayawan bibiyang ka. At dababoy ako. Uray pay. Nalawat ti balay ka. Jak pagan anaw. At daurnong ko, Elvey. Uray anyat ibagbagam pireng. At dapay kalding ko, Uray. At lima abakak, Elvey. Uray pay sangapulaw ti bakam. At dapay duanwang ka. Uray pay. At daasukin pusak. Pumanaw ka! Di ka kasapulan, piray! Agungat ka matin, Elvey. Lumayo ka, Satanas! Sino tinangrabaw kanya? I love you, Elvey. Ha? Pireng? Kayat ka nga asawaan, Elvey. Ay, di nakagat, Pireng. Pumanaw ka, di tarabaw ka. Ay, nagdagsan ka! Ha? Ay, siga ka di dayta, Auntie Elvie? Oh, payanas daaw ka nakakita kanyak, Lorena ka anakan. Nagkiting ti shorts mo. Kan nakasuot ka iti crop top. Agparparang day tapusag yun. Ay, bagay ko kadimot laang ti suot ka, kaanakan. Oo, Auntie. Magbagay mo. Nagpudaw gayam ti gurong kan pusag mo. Agyaman na, kaanakan. Sa dino nga iti papanan nyo ita? Ay mapanak ijay balay da piring. Indak agpaasawa. Iya. Sino ti... Elvey! Wen piring, siyak nga raod. Ay, nagpintas ka matin, Elvey. Ati mo pa yan ti balasang. Nagadupay lang asaong piring. Ay, asawaan na kaon. Wan. Talaga nga asawaan kan. Ay na, nagganas mo't gayam. Kaya't kaunti makikalay sa ka. Nalpasin ti kalay sa tapiray. Humabol tapay, bareng makaanakak pay. Wen, Elvey. Anya pala ter aramidong ay. Maragsagan ak, Elvey. Kamawdanan na. Agasawa tamit langan. Adan nagbanagan, tinararamid ko ken ka. Anya lakit din. Agsao ka pa'y lang. Itay-pay nga gururayat. Wen, Elvey? I love you, Elvey. I love you too, Piring. Ay! Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan ni Tibiyag, nga intay pinauluan. Nabakutan, abalasa! Dito'y drama tayo, Anyalaki din! Anyalaki din! Kamusta, anak ka? Baknang ka di may nagdaton kan ka? Saan, tatang? Jobless. Awan trabaho na. Ay, sana mabalay. Di baknang lalaki ti Pilyam, tapno bumak ng kamay.
Awan, tatang. Awan sir biti kinapintas mo no agtin nagkalangit ti marigrigat akas kadata. Wan, tatang, di kay madanagan. Taado pa ti umay agdaton kanyak. Basta, lalay ngam ti agpili. Jenny, anak ka. Naskay na makatumpong kay tibak na nga pakiasawaam. Saan ka di pa'y anak kapili ni Jenny kadagiti lalaking agdatdaton kan kwa na kabagays? Pasig mo tayo mamirmiraot dagiti agdatdaton kan kwa na. Di ko mabaknang tapno bumaknang kamin tumay. Ay agraraman, amom nga raw, no baknang wano saan di agdatdaton kin ni Jenny. Maamwan day ta, baba niti panagkaukawas kabagays. Nagkapoy ka na mangilasin iti baknang kansaan. Mabit man lang. Nakapilas ka, mate. Sa dino ti papanam. Napintasak ka di iti suot ka, kabagays. Nagalas. Anya tinagalas kabagays. Kas kala uleg nag-lipstick. Anya? Naimbag nga oras mo, tata. Naimbag nga oras mo, mate. Anyat maipay ko kan ka. Siyak gayam ni Brenda. Ay, Brando, tata. Kaya't ko ti agdaton kini Jenny nga anak yun. Ha? Agdaton ka kini Jenny, kunam? Uy, tata. Kurso na dak ni Jenny. Kasanuan na mamom ni Jenny nga anak ka, Brandaw? Namamok iti Facebook, tata. Una, hanggang saan ka matalalaki? Brando, tumboy ka, mate. Uray no may sa katumboy. Tanapod numot ti panagayat ko kini Jenny nga anak yun. Nukas pangarigan takayat nak. Jak tupulos paldangan. Ayatek, itiag na na yun. Adakot time. Ha? Awan, tata. Ay. Gawid ka nga ruden, wawang kutsim. Saan ka kayat para iti anak ka? Pimanaw mat adagos ni Brando, tatang. Pinapanaw ka, untawan mat kutsina. Anya? Napanglaw mo't lang da dya, tumboy. Isuasan na maikarikan ka. Tatang. Langlanga na pa'y lang katawan kukwartanan. Sa may isa, diyak kaya titumboy ngagdaton kan ka. Diyak pala nakasarita na imbag ni Brando, tatang. Uray pa'y, diyak kaya titumboy aparakin ka. Diyay makiipaay iti anak ti kayat ka. Tatang. Anya ko matipakan kan ka diyay tumboy. Sa may isa, saan ngaglanglangabak nang? Diyak tupay kayat ti panagrup-rupa na. Kasla grup-rupa nga alutiit anaipit itiri daw. Ay, di ka unay agpilpili para kin ni Jenny nga anak mo, kabagays. Daybak nang nga raw, ti kayat ko, kabagays. Anya lakit din, kabagays. Narigat tinapili la unay. Taamangan no makapili iti kuggangay ni Jenny. Isong agpilay, tapno saan na makapili iti kuggangay. Di mo man ipadpada ti bagi makuggangay. Ay so, sa anak akuggangay, kabagays. Bagbagay kunto pa'y ti make-up ko. May sakamot ka ba, guys? Anda ka lang dito'y parangan ng naka-make-up ka pa'y. Imbag ko man, bagbagay mo katsan, mate. Anya? Kas ka lang na make-upan na bangkay. Kat, adda na pili mo, kadagiti agdat-daton kan ka, Jenay, kaanakan. Awan pa'y ikit. Saan akayat ni tatang dagiti napanglaw ng agdat-daton kanya? Apay anitatang mo ti agdesisyon para kan kakaanakan. Sika ti rumbeng nga agpilay. No asino ti kayat mo, kadagiti agdat-daton kan ka. Ikit. Di mo ikaskaso ni tatang mo, kaanakan. Sika ti agpili, iti pakiin na yatam. Naimbag nga oras mo, tata. Naimbag nga oras mo, mate. Baraw. Kuyaw. Siyak ni Frank, tata. Kaya't ko tagdaton ka ni Jenny nga anak yaw. Kasanuan na mamom ni Jenny nga anak ka? Naamamok iti may sapar kay tata. Imbaga na ta address na kanya, isungay mayak. Anyat nagan mo itayan? Imbagak itayan tinagan ko, tata. Ulit-iklatan nga ibaga. Siyak ni Frank. Tagano ka, Frank? Taga kabangi-bangak lang nga ili, tata. Ada nalawa dagam? Ay, awan, tata. Ay, pumanaw kan, Frank. Sana si katikayat ko para iti anak ka. Anya? Apay napanaw yung adagos ni Frank, tatang. Diyak kayat dadya lalakay. Awan dagana, kin marigrigat. Tatang. Kinsa nagwapo? Kaslakal ding atame. Ala ni tatang, ada ayamot saan atammi akaldeng. Tammi mo amin akaldeng. Basta,
Jak kayat da jay Frank aparakan ka. Asino nga ruti kaya tiyo para kanya? Jay baknang kan addaan itinalawa adaga. Di kutse, kasday ti kayat ko. Tatang, No daw may agdaton ken ka, pilyem tay lalaki akayat ko aparakan ka, ha? Jak to kayat nga agrigat ka. Iso apilyem tay adu ti kwartana. Kumusta, Jenny? Sumbatam ka din ti datdaton ko ngayat. Kwa, Sumbatan na ko, Jenny. Ay ayatan ka unay-unay. Adda natin nag-akasirula iti kusina yo, Jenny. di mo latan ikaskaso, Brando. Nagkalong man nga tan, di pusa may. Kasta ka di. Ulitak nga ibaga, Jenny. Ay ayatan ka unay-unay. Sika lang ti... Ay sus. Amangan inibusan di pusa ti sidagan nyo, Jenny. Ha? Sa! Sa! Pusa! Pumanaw ka! Nagalas ka, pusa! Ay agawid akong, Jenny. Apay ngay, Brando. Kasangsangpot mo lang Saksamat di pusang abugin ni tatang mo. Rabi lang arunin, nanda ka pala dito si ka, pusa. Kas kalalya, pusa. Agawid ka talaga, Jenny. Baliwak tulangan ti umay di ti balayo. Ala, pumanaw ka, si ka, pusa. Di ka nagsubsublay. Mala, agan-anad ka nga raw, iti panagawid mo, Brando. Sabong para kan ka, Jenny. Agyaman na, Frank. Saan pa yan at iti anak ka o tapno sagutam iti sabong? Truck. Frank tinagan ko, tata. Saan kat atrak? Ay, uwan gayam. Frank, tinagan mo. Uwan, tata. Nalipatan nyo man ang tinagan ka? Jinay, agudong ka, kat papanawo mo, dahito yung lalaki. Tatang. Agtignay ka na. Si kamat ang lalaki. Pangal daw nga umay kagdaton. Tata? Wino, panggap mo ti umay makipangan dito'y balay. Iso pangal daw kang imay, Tata. Go away. Awan ti, pasidami kan ka. Ay na, kunamlan asino ka amang papanaw ka dagiti agdatdaton kini Jenny kabagays. Ay, di mon pakibiyangan ti aramida kabagays. Jak kayat dagiti agdatdaton kini Jenny. Nagpapangit da. Kansanda abak nang. Naglaing ka nga aguyaw kabagays. Apay, guwapo kaya. Ay nadya kun balik sa hindi kayat ko nga ibaga. Tapno saan ka amasair kabagays. Di ka kumaaguy-uyaw, tadakos dayta. Puno madamin nga ibagbagak. Anya lakit din ni kabagays. Ikalintagan na latta ti bagina. Dakis ti aguy-uyaw kunak ngam ipilit mo latta. Inton kon, ginuradakan dagiti agdat-dataon kini Jenay. Gumora dalata. Anya kumangit ibibiyang ko. No kumatabak nang da, awang parikot kanyak. Awan pa'y nasayat kadagiti agdat-daton kini Jenny nga anak ko kabagays. Apay anak ko namday ta kabagays. Nagmumursing da. Kaslawan makmakanda. Marigrigat da pa'y nga marabutit. Anya lakit din ni kabagays. Kunamlan nagbaknang ka nagsasaw ka. Agpa'y sumati bagbagak Awan serbi ti kinapintas ni Jenny no sana baknang ti pakiasawaan na. Ay na kabagays, di mun arapa-apon dayta. No lakit dita napudnaw, kun addaan na talgad at trabaho jay lalaki. Mayatan. Tuka! Anya tukak. Uray mabakan ti anak ko, basta saan adag iti marigrigat ti pakiasawaan na. Anya? Sakti agpili para kan kuana, tapno saan tong agrigat. Sino dayta sa nga ilim anak ka? Ni Jerry, tatang. Iso ka diti aking kotse, dayta nakaparada dita parangan. Wun, tatang. Agdat-daton ka di kan ka? Wun, tatang. Agdat-daton kanyak ni Jerry. Ay sugbata madagusan. Langa na tibak nang. Kita ti sapatos niya. Branded. Ha? Uray ti kalugong na. Branded. Tatang. Uray ti pantalon na. Branded. Ha? Kasano ti pa nakaamoy branded dagiti suot na? Amaw, timang kita iti branded kan saan, anak ka. Sugbata madagusan. Tanay, sayang day ta lalaki. Ngam tatang. Diyak kayat day ta lalaki. Ay dang nga, ada kotsina kan napintas ti sapatos na.
Ison ti pakiasawaam. Tatang, Ay, gurain ka, no di mo patsyunti kayat ka. Makiasawa ka, tanay, bumakit ka matay. Siyak man kit, di ti makisarita kan kwa na. Ay, kayat nakati anak ko, Jerry. Sungbatan na, ti datdaton mo ngayat. tatang, anya ka din day nga ibagbagam. Agpaiso ka detimbaga ni tatang mo, Jenny? Ha? Kwa, Uwin ka no, ay ayatin na kamati anak ko. tatang. Manipod ita, agayan ayat kayon kini Jenny nga anak ko. Ay na, maragsakan na nga rod no kasta, tata. Ay, baraw, kukuha kong deta na pintas sa sapatos mo, Wan. Ha? Ibati mo, tagsaka-saka kalangin nga gawin. Sa nabali, tabak ng kamay. Anya? Guraon nakmat ni tatang. No agpili ak pa iti pakiasawa ak ante. Isu asinong batak latan ni Jerry. Kayat mo kadimutan na dya lalakay? Un latan ante. Makiasawa akon ka ni Jerry. Nadalatakan ka day tabalasang ka. Sa bagay, nahustuan ka mutan ititawan. Agin inayat kayo lakit na ni Jerry. Masursuro ni ayat ako nada, ante. Karuba, baknang ti pakiasawaan ti anak ko. Ada kutsina. Magita yu day tabalay may. Agbalinto aman sunday ta. Palawlawak to iti alad ti mansyon. Tapno saan kayo basta makasidag. Ay, pasikat mo talalakayan. O paiso, pasikat mo talaklakayan. Sanak ngagpaspasikat kakalugaran. Umay ita dagiti dadakkel ken kakabagyan ni Jerry ket tinungan may ti kalaysada. Sigurado mapunno iti lugan ti parangan may. Ay, kastaya, tata. Wayne, dagitin to agkakangina aluglugan ti agparada no madamdama dito'y parangan. Tabak nang ti pakaykamangan ni Jenny nga anak ko. Mawis kayon to amin nitong kalaysada. Kasigurado ngayong grande. Apay ngay, nagadumat din ako liglig ti nagparada di parangan, Jenny. Ha? Huwag paiso, tatang. Pahasik ako liglig ti simangpot. Sino ngay dagita? Naimbang nga oras yo, tata. Jenny, kakuyog kong datata ang kananang ko. Kastamatan ka dagiti kakabagyak. Apay ngay, ako ligligmat ng tinagluganan nyo, Jerry. Ayan ngay, di kutsem. Ay, saan ko ako day jay, tata? Kuko ati amok, binulod ko lang. Anya? Ay, sana mabalay. Umay ko asawaan na ni Jenny, tata. Saan? Pumanaw kayo. Impagarup puno baknang ka. Anya? Awan mo't dakos na no makiasawa ka ni Jerry? Anya? Angam ka babaeng. Imbagbagak ka dagiti kakalugaran abak nang di pakiasawaam. Basulyo, tatang. Imbabay niyo matlaang tibagbagiyo. Anya? Ay, di kayo madanagan, tata. Uray no may saakla ang driver. Kabailak mat abyagan ni Jenny. Ay, kababain na ito ngay naramid ka. Kababain! Ala, papagayam, itan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan ni Tibiyag, na intay pinauluan, napilay ni Tatak. Dito'y drama tayo, Anyalaki din! Anyalaki din! Ay, nagadaw tilinabaak. Awan pa'y tumulong mo't kanyak. Siyak lang aruden tinaglaba. Siyak pa'y timang susuon iti batya naglaon iti nagado alina. Wow! Ay, pang kisapataw! Ay, matinagan ti batya! Ay, natinagngagpaiso ti batya, Belain. Ay, basol mau! Anay ko, napusinsan tingipan ko. Talaga apusyak amin dagiting ipon mau! Ayan na'y kumanan, Belain. Ustawn, nagdaran ti bibig ko. Narugrugitan dagiti linabaak! Ala, pidutom amin dagiti lupaut kat ingkaulitan agaw-gawan nanday! Huwag bakang. Ay, anay ko. Nagsakit ti dinanog ni nanang yaw, anak ko.
Ay kay basol yung ilang atatang. Apay ngamin akigtutan yun ni nanang ka, amuyo lang arudan ang nalaka makikigtaut. Nabangking santi pangak. Jaksamot din maingal-ngal dagiti ngipon ko. Nila ka ni tatangin. No kigtutan nyo pa maminsan ni nanang. Amang ano saan la adanog ti maramanan yaw. Aha. Amang ano kugtaran na kay pay. Yadadan ang nasakit ti kugtar. Ngam ti danaw. Malutluton ti pinakbag. Ramanak man kitday no naimasay. Ay, mayatin. Nagnanam. Kalubakon ti kasiro. Mga tayo, bakit? Ay! Naibalangan ti lutluto ang Belen. Ay, basol mo! Bahayaan na ko. Apay nga agsipat ka nga, Belen. Awanan ka itibain nandeng. Sayang tilinutok asidaan. Kinigtot na ngamain. Ay, jak inggagara, bakit? Sorry. Sorry tarupam. Ala, ako pam amin dagita naragrag ang masida. Tasidaam amain. Del patam day tasabaw anay belang. Ay, nalabas ka mo't bakit? Sanak nga asaw, tapno dilpatak day tasabaw anay belang. Sordo kamat ngamin, tatang. Anya nga ita. Naibalang gisidaw nyo kumaka ni nanang. Basol mo't lang ni nanang yu ah. Apay kumabasol ni nanang. Kadda kayo mo tinangkigtot kan kwa na. Naglaka makikigtaut. Dinamag ko lang no nakaluton, nakigtot adagusain. Amoy lang arudan asisilukan ni nanang. Naglaka makigkigtot. Mala, mangtad kakit din iti sidain tanay, mabisina kaun. Mabiit lang nga tatang. Inak mangala iti sidaan nyo, iti kusina may. Apay ka bages. Nakamisuot kamat nga imay dito'y balay. Ay, sayang. Sayang talaga. Anya ti sayang ka bages. Sayang jay sidaan may. Tana ibelang laang. Anya? Kinigtot nak ngamin ni Nandeng. Iso aday jay. Nasagid ko jay kasirula naglaon iti pinakbag. Anya lakid din aya. Sutil tumat anamin pinsan ni bayaw Nandeng. Saan laang ama minsan kabages? Basansan. Anya? Kagurgorak pa'y matngaron ti kasjay nga ugali na. Wendaw agkabawan ni bayaw Nandeng kabages. Saan pa'y nga agkabaw? Napigsapay ti memorya na. Ugali na atalaga ti mang surdo kanya. Ay ikanak man kit di iti sidaag kanay. Mabisinak unayan kabages. Ay agyamanak ka nakapanganak matlaangan. Imbaglakit dahin tadapay sidaun da kabagis ka. Ay kartingak man pa'y timagna. Tapno darasak a makaawid. Manglintag akon dito'y irigasyon. Asidag dito'y apag... Bakit? Ay, batin naga ko nito irigasyon na... Ha! Ay, nagdive ka matandita na no, bakit? Ayawanan kay tibain nanday. Ay, arayatan nak! Jak amo ti aglangoy. Ay, uwan bakit? Ay, kumpot ka iti imak. Kartingam! Apa yan, nanang? Malamlaming kay batay. Ay, yawanan bain. Asino ti nyaw? Ni tatang yu pepe anak kau. Kinigtot nak. Iso anay pisukak iji irigasyon. Anya? Ay surdo ti awanan bain na laklakayan. Kanayon nakakigtutan. Anya laki din ni tatang. Kayat na kaya sursurdoin. Saan langan nagparparang kanyak ni tatang yaw. Papalaga ang makaraman kanyak. Di kay payagaw awit tatang. Apay anak kao. Gubat lakit di ti mapasamak no gawid kayaw. Asino kumati ag gubat? Delikado kayo kaninanang tatang. Ha? Surdo kay ngamin. Agasan. Tana ipisok iji irigasyon ni nanang. Gapo iti panangkigtot yaw. Ay, rabak ko lang dayjay, Pepe anak ko. Jakmat namnaman na tumpuak iji irigasyon. Nagpanatingan, gapo iti day tanga inaramid yaw. Prank lang, di naramid ko. Anya aprang? Day tayo ngay mabuy-buyak iji YouTube. Padpadasak lang, mat ngay prank ni nanang mo. Dayjay manan ni Belen. Iprank ko manan.
Nalaka lang amin na makigkigto ti asawak. At daigam ko nga ayam nga ulag. Ipurwak ko kankwana. Kitag man ti reaksyon na. Aginayad akamag na. Inayad. Aday ta. Asidig akon kankwana. Ipurwak kon dito ay ayam nga ulag. Ay, ulag! Ay, ulag! Nagdakil nga ulag! Ay, mataya ka hon! Saan ka pa'y amatay, Belen? Ay ayam lang day nga ulag. Awanan ko itibain! Anay ko, nagsakit ti danog mo, Belen. Inakalaang jay bunang! Kapten kalangan! Ay, taray nandeng! Taray! Ay, buwisit day jay alalakay! Apayan ka ba, guys? Anyat mapaspasamak ka? Adamot imot mo abunang. Sapsapunak ni nandeng ka ba, guys? Kayat ko apat... Anya? Ay, saan ka ba, guys? Di mo aramidan day ta. Surdo tiawanan bain alaklakayan. Anya gamin tinapasamak aya ka ba, guys? Pinurwakan nak iti ay ayam nga ulag ka ba, guys? Ay na, nagbutungak tayong pagarup ko apud-pud no nga ulag. Anya lakid din aya ni bayaw. Surdo at talaga. Amo na lang arudan ama nagbut-butungak. But nganak pailaan. Apay ngaglamlamang ka dito'y balay, tatang. Ay, nanang mo, suneng. Anya man ang tinarami jo aya, tatang. Rinabak ko lang mat. Ngamtag akmatan. Ay, anya lakid din aya, tatang. Sardengan nyo ngamin arabrabakan ni nanang. Amo yung lang arudan ama nagkigkigtot. Ay, basta. Di mo ibagbaga nga dak dito'y balayo Ay, agawid kayo kit din, tatang. Urnusan nyo ti bagbagiyo. Ay, diya kaya ti agawid. Kabutbutang ni nanang yo. Amo yung matgayam nga agbutang. Ngam apay nga rod arabrabakin nyo ni nanang. Nagtadam jay bunang nga igam na. Sigurado nga agbalinak nga al-alyano matag***ak. Itay nakapayasap sa pulen ni Baget Mau, pare nandeng. Diyak pala kaya ti agawid di balay pare Tomas. Nay, apay ngay? Pagbalinan nakmat a corn beef ni Belen. Anya? Ay sos, delikado nga rod no kasta, pare nandeng. Ay talaga delikado pare Tomas. Iswa dito yak pala paraangam, wag. Ay, wen, pare nandeng. Si kalat ta, ti makamaw. No agdamag ni Belen, no sa dino ti ayan kaw. Ibaga, madinak nakit kita. Wen, pare nandeng. Nagkalma ka din ni nanang mo, Pepe, anak kaw. Uwin tatang, nalamiisan ti ulo na. Saanin nga pungpung taw. Saanin? Awanin di buneng na. Awanin tatang. Ayos nga raod. Iso nga gawid kayo. Di na kan kaguran ni nanang. Hanggang sigurado ka, saanin ang napudot ti ulo na. Saan ko na lang aruday? Nakaluton sapay ni ti pangaldawan niyaw. Kasano nga mo, anak kaw. Naggapuak iji balay, tatang. Agawid ak nga rudan. Saan mo't gaya man na napudot ti ulo na. Awanan ti parikaw. Yaho! Simang putakon, Belen, bakit? Nasaya at tasimang putkan. Anay ko, nagsakit ti danog mo, bakit? Daytoy pa'y. Husto na, nagsakit. Anay, nabataksan ti matak. Ay, anay ka. Batak pa'y ti matam. Sana ko na makakita. Ay, kunak manusan kan ngagong ungay. Nagkunakan ka asana kon ngagong ungay. Ni Pepe nga anak mo. Naggapo ka nun dito yung balay. Katanda pa'y ka nun indasar mo apangaldawan. Saan ang naggapo dito'y ni Pepe? Yak pa'y nakikita na yung anak mo. Anya? Ay. Nagdadakkel ti black ay mo, tatang. Ay, sinalbag ka, Pepe. Kunam kanya kasaanin nga gungungot ni nanang mo. Kita man tinaramid na kanyak. Dani na isi na ti ulok. Ako No saan nakalisay, amangan no na po si amin na nangipan ko.
Mawanti dakas nga intensyon ko, tatang. Kayot ko lang nga, agurnos kayon kaninanang. Kita man tinaramin na kanya. Dandan ni Jakon maibulagat dagiti matak. Kasano nga ay pare Nanday, di kan makaaway di balayaw? Saan pare Tomas? Kasano ka nga ruday? Jakambaw. Sapay mabisina ko. Pasinsya ka, tasaan ka mapakan diti balay kaw. Apay ngay pare Tomas? Sa anak ngamin namang mangahan pare Nanday. Anya? Di ba ikat matay ka, no di ka mangmangan? Basta, awan tipakan ko ka. Inayan laeng Nanday. Di kagparnuay iti unay. Tapno makastrik ka ni di kusina. Ay, sapay nasip nga. Nalabit na nakaturugan ni Belen. Di naman daw ti aramidag. Ay, nakagkalong ni di kusina. Ay, Jaske, nasagid ko titugaw. Nagunikit day. Adda ka ditaw dita! Ha? Ay, nakariingan ni Belen. Ang mga numay ditaw. Adda ka ditaw dita kunak! Ay, meow! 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 Ayos. Ipagarop na lakit di apo sa dyan nagmeow. Nagulima ka ni Belen. Ituloy ko timapan ni dyan kusina. Ay salbag. Awan mo't naluto amakan dito yung kusina. Awan karga dagiti kasirula. Sapay mabisina kaon. Agtatakaw! Anay kaw! Sakda ito'y Belen. Ay, anay kaw. Ha? Nanday? Uwan Belen, ay sakda ito'y. Di na kumapangoren, iti palanggana. Ha? Adda basol mo kanya. Iso ada ito'y pa'y tiplanggana. Anay ka! Huston, Belen! Napakawanan na kaon. Apay ngayon luar mo, dagiti badok, Belen. Pumanaw kan! Di kan kasapulan, Nanday. Ay, pakawanan na ka din, Rabrabakan ka lang, mat iday. Prank lang, day. Kasta gaya ma, ti amom nga takat saan makapasair tar aramidam kanyak, Pakawanan na kon, Belen. Ang balbaliwa kaon. Di na kon papanawan dito'y balay. Magdusa ka, Nanday. No anya tinaramid mo kanya. Isumat ti aramidakan ka, tapno agnakam ka, Ay, pakawanan na ka din, bakit? Sani na maulit, day. Talagang agsingsing puta ko. Ala, papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, nga intay pinauluan. Prank! Dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Isaganing Bolyeser. Isagsagot ka na kayo si Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.